Balshasar rex 1000 suis proceribus lautum convivium habuit, et apud eos vino potus iussit inter pocula proferri aurea argentaeque vasa, quae eius avus Nabuchodonosor ex Hierosolymitano sano deportaverat, in quibus biberent rex eiusque proceres et uxores atque concubinae. Itaque adferuntur vasa aurea, quae ex Hierosolymitano de Lubro fuerant translata, et in eis potat rex, una cum suis proceribus et uxoribus ac concubinis. Atque inter potandum vinum, cum aureos, argenteos, aereos, ferreos, ligneos lapideosque laudarent divos, repente extiterunt humanae manus digiti, et apud candelabrum in tectorio parietis regi palati scripserunt, ipso rege scribentem manum summam inspectante. Itaque mutavit colorem rex, adeoque mente perturbatus est, ut enervatis lateribus genuae eius inimicem confligerent. Ergo magna voce iussit accersi divinos et Chaldaeos et haruspices, eisque Babyloniae sapientibus hoc pronuntiavit: Quisquis scriptum illud legisset eiusque fecisset explanationem, eum purpura vestitum iri, aureamque torquem in collo gestaturum, et tertium in rego dominaturum. Sed cum convenissent omnes regi sapientes, scriptum legere, aut quid id sibi vellet, regi ostendere nequiverunt, quare vehementer perturbatus rex Balshasar colorem mutavit, eius quoque proceribus attonitis. Ob hoc regis et procerum negotium regina in cenationem ingressa sic loquitur: Rex, in perpetuum vive! Noli mente perturbari coloremve mutare. Vir est in regno tuo sanctorum afflatu deorum instinctus, cuius praeclara peritia et divina plane sapientia tempore avi tui comperta fuit, quem quidem rex Nabuchodonosor, avus tuus, o rex, coniectorum, divinorum, Chalcadaeorum haruspicumque magistrum constituit, quod eum Danielem, cui avus tuus Baltasari nomen imposuit, compertum esset in somnis interpretandis, obscurisque explicandis et ambiguis enodandis ingenii esse, scientiaeque et peritiae singularis. Qua propter evocetur Daniel, qui proferat interpretationem. Tum Daniel ad regem sistitur, eumque rex affatur his verbis: Tu es ille Daniel ex exulibus Iudaeis, quos avus meus rex ex Iudaea transtulit. Audio te a sanctis afflatum dis, compertum esse praeclarae peritiae excellentisque sapientiae, nam sapientes quidam harioli, qui ad me adducti sunt ut mihi scriptum hoc legerent ac interpretando enuclearent, non potuerunt rei significationem explanare. Te autem audio sententias declarare et ambigua enodare posse. Quam ob rem, si mihi scriptum legere et interpretando evolvere potueris, purpura vestieris, et in collo torquem habebis auream, ac tertius in regno dominaberis. Tum Daniel regi sic respondit: Tua tibi dona et munera habeto aut in alios conferto. Tamen scriptum tibi, rex, legam et interpretatione illustrabo. Nabuchodonosori, avo tuo, o rex, supremus Deus tantam regni magnitudinem tantaeque maiestatis gloriam largitus erat, ut prae ea magnitudine, quam ei ille tribuerat, omnes eum omnium linguarum populi atque nationes trepide metuerent, quippe qui quem vellet occideret, quem vellet caederet, quem vellet efferret, quem vellet deprimeret. Sed cum elatus animo spiritu superbo insolesceret, de regni sui solio deturbatus est, et dignitate privatus, ac ex hominum consortio exactus, eundem cum bestiis animum habuit, et cum onagris habitavit, herbisque boum more pastus, rore caelesti tinctum corpus habuit, donec cognovit dominari supremum deum in hominum regno, et ei praeficere quem velit. Tu quoque eius nepos, Balthasar, non animum submisisti, cum tamen haec scires omnia, ac contra caeli dominum superbiens eius templi vasa tibi apponenda curasti, in quibus tu tuique procres et uxores ac concubinae vinum potastis, argenteosque et aureos et aereos et ferreos et ligneos et lapideos, qui nec vident nec audiunt nec intellegunt, praedicastis deos, cum Deo, cuius in manu tua anima et actiones sunt, non habueris honorem. Itaque ab eo missa est haec summa manus, quae scriptum hoc exaravit. Quod quidem exaratum scriptum sic habet: MANE, MANE, TEKEL, PHARES. Cuius rei sententia est haec: MANE, mensus est. Mensus est deus tuum regnum, idque consummavit. TEKEL, ponderavit. Ponderatus es in trutina, et inventus levior. PHARES, divisit. Divisum est tuum regnum, et Medis Persisque traditum. Tum iussit Balthasar Danielem purpura vestiri, eiusque collum aureo torqui indui, ac eum tertium in regno principem proclamari. Eadem nocte occisus est Balthasar, Chalcadaeorum rex, eiusque regnum occupavit Darius Medus, annos 62 natus.